وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Вежарий, YouTube хьалатина шуна ас, YouTube чу кхоссийша шу чу, Telegram чу. YouTube чу адам хезаш дуй? وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Хезаш дуй адам? Связь муха ю? وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Маршалла, Джулайбиб. بارك الله فيكم. Сафват на месте ву. Джулайбиб на месте ву. Юха Telegram чу кхуьйсинарг спикер яри, аша спикер тебе хезаш дац шуна адам. Чу кхуьйсуш йолуш ю хьан спикер ю Telegram чу кхуьйсинарг. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Хезаш ду адам? ХӀун ду хьал дар, вообще, вообще? АлхьамдулиллахӀ, Дела къинхетам бу. ХӀун ду цигахь шу лаьа дай? АлхьамдулиллахӀ, хастам бу Аллахьан йохучу хьалан. Сайд-Ӏали, ботте яздина яра ас и закат шуьга дӀакхачийта дан, луш вара со шуна, муьлхха дара мича хьажор деза. Муха зӀе йийр яра? Ас хьоьга жоп делла хьуна ас, ботчу. А, делли? Делла. Дикар ду, Аллах реза хуьлда. Заблокировать ца йина. А? А, бот заблокировать ца йина, жоп делира хьуна ас, суна гира хьуна сообщение тахана. А, йина моьтту мац? Обычно бот заблокировать, жоп ца доху. Жоп дӀа ца кхочу. Адми. А, дика ду, иншаллах, хьовша сайца. بارك الله فيك. Запись моя. А я и Йона. Салам алейкум. У меня такой вопрос. Я рос без отца с самого детства. Вообще никакого участия в моем воспитании он не принимал. И за всю жизнь я видел его буквально пару раз. Сейчас мне 23 года, и я не поддерживаю с ним никакой связи, как и он со мной. Хотя пару лет назад с его стороны были попытки, но, увидев мою незаинтересованность, он бросил. Так вот, будет ли за это с меня спрос? Обязан ли я его простить и начать поддерживать связь с Богом? وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيك. Муха дийча, Де хьакъ доккха ду, тӀаккха да хьоьца юкъаметтиг лелош вацахь, дукхачу хьолахь вай нохчийн къоман юкъахь хуьлуш ду иза. Зудий майрий дӀасадаьллачул тӀаьхьа, дай-наний дӀасадаьллачул тӀаьхьа, церан берашна зулам хуьлу, я дас берашна зулам до, я нанас берашна зулам до. ТӀаккха уьш зӀене ца бовлу, я церан да вац ца хаьа, я вукхарна нана ю яц ца хаьа. ТӀаккха иштта шаршкахьа дӀадоьду иза. Ткъа муххале а, муха хуьлу кхин а, и вон агӀор юьйцуша, и ненан агӀо, ден агӀо, вон агӀор юьйцуша, и берийн чам боккхий. ТӀаккха и цаьрца царна цхьа зӀене вала а ца лаьа, я хьо ваккхийсина дӀаяханерий, хьо оьшуш вацарий, нахаца лелаш ярий бохуш, цхьа хӀуманаш дуьйцуша берашка, ненах чам боккхий, цул тӀаьхьа и бераша оцу нене дист ца хуьлуша лела. Иза вон, чӀогӀа вон ирча Ӏадат ду иза вай къоман юкъахь дерг. Муха а делахь, хӀинца хьо нана вахьа а кхуьйсина, дӀаяхана-кх хьан нана, масалан. Хьоьга йист хуьлуш яц иза, хьо оьшуш яц иза. Я хьоьца бала болуш яц иза. Цунна тӀаьхьа и доьшуш ву-кх хьо, велла дӀаваллалц. КъинтӀера валар-м дуьйцур дац, цунна тӀаьхьа и доьшуш ву-кх хьо велла дӀаваллалц. Цунна декхаре ву-кх хьо велла дӀаваллалц. Я ахь цунна декхар дӀа а токхур дац, и мел чӀогӀа вон саг елахь, иза кериста елахь бохуш ву вай. Бусулба хилларг-м дуьйцур дац вай. И кериста елахь а, хьо цунна декхар дӀатекхна вер а вац-кх, хьо велла дӀаваллалц. Ткъа иштта да ву шуна, ден хьакъ а доккха ду, ненан хьакъ доккха делахь а, ден хьакъ доккха ду. Ткъа и да, масалан, вон саг валахь, иза нахаца лелаш валахь, иза бусулба валахь, иза кериста валахь, цунна хьакъ дӀадала дезаш ву хьо. ТӀаккха иза хьоьца зӀене валар, ца валар цига дан а дац, хьоьца зӀене вала везаш вац. Эсе ойла йича, муьлхха ву хьалхо вала везаш вац. И хьо ву цуьнан царна зӀене вала гӀерта везаш верг. Иза лаха везаш верг. Цунна лерам бан безаш верг. Цуьнца гӀиллакх хӀитто дезаш верг. Цуьнан царна юкъаметтиг латто езаш верг хьо ву. Иза вац хьуна тӀаьхьа и доьшуш верг. Ткъа, масалан, муххале а цо кхо-диъ шо, пхи шо хьалха, масалан, цо и агӀо лелийна а хиллехь, ахь шело йина, иза юхакхетта а хиллехь, муххале а, жоьпалла ду-кх хьуна тӀехь. Цхьа шеко яц, зӀене вала веза. Ахь гергарло хьуна цхьа безам хьан ца хилахь а даг чохь, масалан, ца йоцуш йолу уьйран тӀе ло хьан безам даг чохь ца хилахь а, цуьнан царна юкъаметтиг мел кӀезга а, зӀене, мел кӀезга а, дикане, воне хила везаш ву саг. Тахана иза хьуна ца везахь боху хьуна иза. И да везахь, я нана ца езахь, да ца везахь, иза я, масалан, цхьа муха цунна оьшуш хенахь накъосталла ца дина, я вахьа кхуьссина дӀавахана, тайп-тайпана гӀуллакх дийцарш. ТӀаккха и цу хӀумано хьуна тӀехь долуш долу хьакъ вахьа ца дожадо. Хьан дӀалело дезаш долу хӀума дуй, иза вахьа ца дожадо. Цундела хьо и дӀалело дезаш ву. Хьо и дӀалело дезаш ву, и гергарло хьо дӀалело дезаш ву. Валлаху аӀлам. У меня остались обязательные посты, но я хочу держать 6 дней Шавваля. Могу ли я сначала держать 6 дней Шавваля, а потом возместить обязательные посты? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Ӏелимашна юкъахь къовсам бу, иза мега я ца мега аьлла. Иза мега я ца мега аьлла. ХӀунда аьлча, ша Шаввала Делан Элчано: «من صام رمضان وأتبعه بست من شوال», ма аьлли вайга. Мархи бутт кхаба а кхаьбна, цунна тӀе ялх марха кхаьбначунна аьлла. Ялх марха кхаьбначунна шо кхаьбча санна ял хир ю аьлла Делан Элчано, алейхиссалату. Цундела и мархи бутт тӀера баккха безаш бу. ТӀаккха Шаввала иза, муха цо мархи бутт дӀа ма баьллехь тӀекхаба деза аьлла хӀума ма дац, и Шаввал 30 ма дуй. Шаввал 30 ду. Иза дӀа ма баьллехь тӀекхаба беза аьлла хӀума дац цигахь. Цундела шен мархи бутт дӀа а буьзина, масалан, пхи де юкъера дели зудчунна, масалан, ялх де юкъера дели, я цхьаъ сафарехь, я цомгушалла виси. Цо хӀун до? Шен мархи бутт дӀа ма баьллехьа, Ӏийд дӀа ма даьллехьа, цхьа де, ши де, кхо де дӀа ма даьллехьа Ӏийд. Шен марха боло, шен фарз тӀера доккху цо, масалан, пхи марха тӀера доккху, цул тӀаьхьа шен ялх ният до я, шен ялх марха дӀакхобу цо. Валлаху аӀлам. И суннат кхочуш, и, муха, я хочу держать 6 дней Шавваля бохуша, иза суннат тӀера, суннат кхача а воьлла, фарз Ӏаддитар нийса дац. Суннат кхача а воьлла, фарз Ӏаддитар нийса дац. Валлаху аӀлам. Абу Халид, Къуръан мусхьаф тӀера дешча, я телефон чуьра дешча, цхьа башхалла юй боху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Баракаллаху фик. Ша и Къуръан тӀера дешча, мусхьаф тӀера дешча, телефон тӀера дешча, башхалла яц, хьо тӀе а хьожуш доьшуш валахь. Хьо тӀе а хьожуш доьшуш хьо валахьа, цигахь цхьа башхалла яц, цхьатерра ял ю цигахь. ТӀаккха цигахьа лардан дезаш хӀуманаш хуьлу, хьо мусхьаф кера лаьцна хилча, ламаз керахь хила дезара, кхидерг иза лардан деза, телефон тӀера и бехкамаш бац хьуна. ХӀунда аьлча и мусхьаф дац, и бехкамаш ца хуьлу хьуна. Амма хьо тӀе а хьожуш доьшуш хилча, хьуна цунах цхьатерра ял хир ю, валлаху аӀлам. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хезаш вац, хӀинца хезаш вуй? Амин, ва ийяка, баракаллаху фик, Абу Халид. Витр ламаз. Витр ламаз лаьцна. Витр ламазах лаьцна хаа лаьара суна, к примеру, 11 ракаӀат деш хилча, по два ракаӀата дой, и последний тӀе доьшуш. Я 10 ракаӀат сразу доьший, юха эттахьаг, юха ракаӀат, юха эттахьаг доьшуш. 11 ракаӀат, шиш ракаӀат деш, шиш ракаӀат деш дар суннат ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара. «Салатул лайли масна, масна», аьлла цо, буьйсанна деш долу ламаз шиш ракаӀаташ ду шуна аьлла. ТӀаккха шайн Ӏуьйра ламаз хан хилар шаьш кхералахь, цхьа ракаӀат дайа, дӀадерзаде аьлла. Цхьа ракаӀат дайа, дӀадерзаде аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела иза суннат иштта ду. Суннат иштта ду Делан Элчанера деанарг. Шиш ракаӀат деш, цул тӀаьхьа шена лаахь, кхо ракаӀат царна я цхьа ракаӀат царна дӀадерзор ду цо, валлаху аӀлам. Ша марха долуш стаг шен лаам кхочушбайтича. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Цо муха дича цунна къа хир ду иза, къа хир ду цунна иза, цунна цхьа марха тӀекхаба дезар ду, цхьа марха тӀекхабар дезар ду, но къа ма хир ду цунна иза, шен марха додар, муххале цу хӀуманца цхьаьна, цу бахьанца цхьаьна. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Марш йиъча марха дугӀу? Марш хьалаоьзча марха ца дугӀу ахь, хьалаузахь, мер чу хьалаузахь. Вуьшта ахьа баголда ю ахь, марха догӀур ду. Валлаху аӀлам. И цхьа легишкара, масала, хьала а яьккхина, юха карча а йина, юха а, масала, къурд бахь, тӀаккха а марха дугӀу. Вуьшта багахь йолу шатта юй, иза цунна къурд барх марха ца дугӀу. Валлаху аӀлам. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь сурат Фуссилат чохь, сурат Фуссилат чохь селхана Къуръан доьшуш тӀеӀоттаелира со цунна. И адам къематдийнахь хьадалийначу хенахь, адам къематдийнахь хьадалийначу хенахь, цо дийр долу къамел дац, иза хьехадо цо. Иза цхьа тамашийна къамел ду иза. Тахана вай массара а ойла еш, къематдийнахь хьо хьавалийча, къематдийнахь хьо хьавалийча, хьайн бага дӀа а тегна, хьайн дегӀ хьайна дуьхьал тешалла дан доладелча. Цу меттехь цхьа а дагӀам хир дац. И сурт а сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь хьадалош ду. Оцу адаманний, цо шен дегӀаца деш долу къамеллий, адамний, цо шен дегӀаца деш долу къамеллий хьадала ду-кх АллахӀ Дала Къуръан чохь. 38 аят тӀе дӀадолалуш ду иза, Фуссилат чохь шайна лууш верг хьажа мегар ду шуна, маьӀнаца а, тафсирца а шайна лаахь. «ويوم يحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون», аьлла, сийлахьчу АллахӀ Дала хьахдо, къематдийнахь, Делан мостагӀий хьабаьхкинчу хенахь. أعداء الله, Делан мостагӀий аьлла хьахдина цо, إلى النار فهم يوزعون. Уьш хьалагулор бу аьлла. Жоьжахати хьалха хьалагулор бу, жоьжахати чохь хьалагулор бу, къематдийнахь хьабаьхкор бу-кх уьш. Хьабаьхкор бу, тӀаккха и дагадайта ахьа аьлла хьахдина ду хӀара. Нахана дагадайта ахьа и де аьлла хьахдина ду иза. Цара къематдийнахь лелор дерг дуй, цара кху дуьнен чохь ма, цара дуьнен чохь лелош долу мостагӀаллий, цара кху дуьнен чохь лелош йолу харцаллий, харцой а, тӀаккха уьш мел берш а къематдийнахь хьалагулор болуш буй дӀахаийта ахьа царна боху. Цу къематдийнах тешаш боцучарна а догӀуш ду иза, тӀаккха Делах тешаш боцучарна а догӀуш ду иза. Сийлахьчу АллахӀ Дала боху. Иза хьалагулор бу боху жоьжахати хьалха, حتى إذا ما جاءوها. Уьш хьа ма баьхкинехь, царна дуьхьал тешалла дан долалур ду боху. شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون. Царна дуьхьал тешалла дан долалур ду боху оцу нахана, церан бӀаьргаш, церан лергаш, церан хазар дуй, церан чӀор или цӀока, царна дуьхьал тешалла дан долалур ду боху. И кхо дегӀан меженаш ю-кх уьш, дегӀан меженаш вайн дуьхьал тешалла дийр долуш ю. ТӀаккха харжам хьоьгахь бу, и тешам хьайна дойтур ду ахь цаьрга, я хьайна дуьхьал дойтур ду ахь? Хьайн агӀор дойтур ду ахь цо хьайн дегӀан меженашка тешалла? Тешалла-м дийр долуш ду шуна. Цхьа а шеко йоцуш. Тешалла дийр долуш ду шуна, Дала Къуръан чохь дуьйцуш ду шуна иза. Цхьа а ваха-вала меттиг йоцуш, я кхин маьӀна доцуш, тешалла дийр долуш ду шуна. Вайна дуьхьал, вай дегӀо тешалла дийр долуш ду шуна. Хьан цхьа а дан амал доцуш, хьан цхьа а дан амал доцуш, хьуна дуьхьал хьан дегӀ тешалла дийр долуш ду. ТӀаккха и цаьрга, цара дийцур дерг, цуьнгара даьлла дерг, цо лелийнарг, даханарг, деанарг, цо ша и мукъарло йийр йоций а хууш АллахӀ Дала тешалла дойтуш ду цаьрга. Цо ша мукъарло йийр йоций, я кхечо дина долу тешалла дуй, цо къобалдийр доций а хууш АллахӀ Дала мукъарло йойтуш ю цаьрга. И цул тӀаьхьа боху, оцу наха эр ду, оцу керста наха эр ду, шайн цӀоканашка или шайн дегӀан меженашка. Цара эр ду: «وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا». ХӀунда до аш тхуна дуьхьал тешалла? Вай цхьаъ ма ду, тхуна дуьхьал тешалла хӀунда до аш? Сацаде шайн тешалла аьлла, къамел ду-кх АллахӀ Дала Къуръан чохь хьадалош. «قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء». Оцу дегӀан меженаша эр ду боху. ТӀаккха цхьацца хьадисашкахь, риваяташкахь деана иза, вай ма-аллара, бӀаьрг, лерг, куьг, ког тешалла деш хир ду аьлла. АллахӀ Дала къамел дойтур ду цаьрга къематдийнахь аьлла. Цара эр ду бо оцу дегӀан меженаш: «أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء». АллахӀ Дала тхоьга хабар хьадойтуш ду-кх тахана. Кхидолу ша кхоьллина долу, мел долу хӀумане хабар ма дайттара. ХӀинца хьо муха ву къамел деш? Иштта АллахӀ Дала хьоьга муха лиъна къамел дайта? Иштта тхоьга а дойтуш ду-кх тахана къамел. Дуьнен чохь тхо къамел деш ца хиллехь а, тахана тхоьга къамел дайтуш ду, АллахӀан лаам бу иза аьлла, эр ду боху цара. Цу меженаш. Тхан керахь хӀумма а дац, АллахӀан лаам бу иза. «أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة». Иза ма ву шу дуьххьара кхуллучу хенахь шу кхоьллинарг иза ма вара, шу теша ца хилларг иза ма вара, шу кхоьллина хилларг иза ма вара, боху оцу, я меженаш аьлла ду иза, я Дала бохуш ду иза вайга. Шинна агӀор кхетта иза, кхета йиш йолуш ду иза. Оцу меженаш къамел хила мега иза, АллахӀ Дала цаьрга мукъарло йойтуш: «وهو الذي خلقكم أول مرة. وهو خلقكم أول مرة». Боху АллахӀ Дала. Иза ма вара шу кхоьллинарг, хӀинца и меженаш къамел дайтинарг, и меженаш къамел дайтинарг ма вара шу дуьххьара кхоьллинарг, боху АллахӀ Дала. Иза сийлахь волчу АллахӀ Дала сацош къамел ду Къуръан чохь. Иза Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, Анаса дийцина долу хьадис чохь а деана ду иза. Цхьана дийнахь Делан Элча велавелира боху. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, велавелла, шега хатта хӀунда ца хӀотту ша, хӀунда вела аьлла, хеттара боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Хеттича, цо элира боху: «عجبت من مجادلة العبد ربه يوم القيامة», аьлла. Цецваьлла-кх ша, цецваьлла воьлуш ву ша, къемат дийнахь АллахӀан хьалха ша дӀахӀуьттича лайно деш долу харц тешалла, я АллахӀца къамел дар дуй оцу лайно. Цунах цецваьлла-кх ша. Муджадала боху цхьа хӀума къийсар ду-кх АллахӀца, и тешалла къийсарх цецваьлла ша аьлла. Делан Элчано. Цо эр ду боху оцу лайно: «أي ربي، أليس وعدتني ألا تظلمني؟» Ахь суна дош ца деллера, ахь дош ца деллера, хьо лайшца зулам ен вац аьлла. Дош ца деллера ахь? АллахӀ Дала эр ду боху, деллера дера аьлла. «فإني لا أقبل علي شاهدا إلا من نفسي», элира боху цо тӀаккха. Цундела ахь аьлла дера, ша къобал ца до-кх тахана, цхьанна дегара тешалла къобал ца до ас ша шена дуьхьал, шегара бен аьлла. Шегара бен цхьа а тешалла къобал дийр долуш вац ша, элира боху лайно. ТӀаккха فيقول الله تبارك وتعالى, АллахӀ Дала цуьнга эр ду боху дуьхьал: «أوليس كفى بي شهيدا وبالملائكة الكرام الكاتبين?» Со тоьуш вац хьуна тешалла аьлла. Хьо кхоьллина волу хьайн Дела тоьуш вац хьуна хьайна дуьхьал тешалла. Я ас хьуна даркитина хилла долу малайкаш тоьуш дац хьуна тешалла. Комаьрша долуш, бакъ долуш, цӀена долуш, хьуна дӀаяздеш хилла долу малайкаш тешалла тоьуш дац хьуна, элира боху цо. АллахӀ Дала эр ду боху цуьнга. ТӀаккха лайно юха изза дуьхьал эр ду боху: Дела, ахь суна дош ма деллера. Суна ца деза-кх, цхьанна ден тешалла ца деза шена. Шегара бен. То есть ша бен дуьхьал, ша бен теш ца веза шена аьлла, лай дуьхьал вер ву боху. ТӀаккха فيختم على فيه. Оцу метте АллахӀ Дала цунна бат дӀатоьгур ю боху. Бат дӀакъовлур ю боху цунна. Цхьаболчара бат естар ю аьлла а ду, цхьацца риваяташ чохь. Мотт бестар бу цунна къамел ца дала далал. وتتكلم أركانه بما كان يعمل. Оцу меттехь цунна дегӀан меженаш къамел. Цунна вайгара дехар дуй, вайгара дехарца къамел дийр долуш ю и меженаш. Вай ваьш дехар дина, кхечуьнга тешалла ца дайта. Я адамашка, я Деле, я малайкашка тешалла ца дайта, вай ваьш деха а деана, АллахӀ Дала вай ваьш дина долу дехар дуй, цунна жоп делла, тешалла дийр долуш ду. Вай меженаша вайна дуьхьал. Оцу меттехь эр ду боху цо: «بعدا لكم وسحقا», аьлла. Оцу лайно эр ду боху цо: «بعدا», вала, Дала хӀаллакйойла шу аьлла. «بعدا لكم وسحقا», аьлла. Дала хӀаллакйойла шу. «عنكن كنتم أجادل», эр боху цо. Шу ларъян гӀерташ, шу дуьхьа валлаш вари ша-м, эр ду боху оцу лайно. Шуна Ӏазап ца дайта, я шу хӀаллак ца хила, шу дуьхьа валлаш вари ша-м, эр ду боху цо. Оцу меттехь то ша, и тешалла къобалдан дезар ду-кх цунна, хӀунда аьлча шен тешалла, шен дегӀ ма дуй цунна тешалла деш дерг. Ахь со оцу метте йигира, ахь со оцу метте дира, я соьга яра дайтира, ахь соьга яра дайтира бохуш, хьан меженаш, хьан пӀелгаш, хьан бӀаьргаш, хьан лергаш, хьо хьаьжна волу, ахь ладоьгӀна долу, ахь бехкина болу ког, ахь куьгин Ӏуьттина долу куьг, и ша мел дерг а кхин цхьа а хьуна оьшуш а вац хьуна. Кхин цхьа а хьуна оьшуш а вац, ахь Ӏайха хьайна дуьхьал тешалла дийр долуш ду. АллахӀ Дала хьоьца нийсо ярхьама, ахь Ӏайха хьайна дуьхьал тешалла дийр долуш ду. Цундела вай сагатдан дезаш дерг хӀун ду? Вай сагатдан дезаш дерг вай дегӀ ду. И вай дегӀ тахана ахьа хьайн дех кхийраш, хьайн ненах кхийраш, хьайн гергарчу нахах кхераш, нахана юкъахь цӀарах, масалан, хьайн цӀигалла яларх кхераш, ахь лардийр долу хӀуманаш дуй цигахь, болх бийр бац хьуна цо. Хьан дегӀ дуй ша, хьан дегӀ хьуний, хьан дегӀаний ма хай, ахь лелош дерг хӀун ду? ТӀаккха хьуний, хьуначул а дикох цхьанний а ца хаьа, ахь лелош дерг хӀун ду. Цундела и цу дийнахьа и къайладийр доций хаа деза хьуна. Цу дийнахь айхьа лелийнарг къайладийр доций хаа деза хьуна. Тахана ахьа, хьо юьстах ваьлчхьаний, дӀа къайлаваьлчхьаний, хьайн луъург лела ма лай хьоьга тахана. Амма цу дийнахьа хьан дегӀан меженаш, ахь тӀетеӀийна болу пӀелг, ахь листать йина йолу страницаш, хьо хьежна йолу боьха меттигаш, ахьа яйъина йолу хан, и ша мел дерг а хьан кегор долуш ду. Хьан кегор долуш ду, цундела вай ваьшах къинхетам бан безаш ду вай. Хьо хьайн дегӀах къинхетам бан безаш ву. Хьо хьайн дегӀ лардан дезаш ву, цуьнга кхана, цу тӀехь цхьа а шеко яц шуна, цо тешалла дийр хилар цхьа а шеко яц шуна. Тахана вай къамел деш муха ду, я вай хьагуш долу, масалан, куьг муха ду, я вайн гуш долу Ӏалам бакъ муха ду, иштта бакъ ду шуна иза АллахӀ Дала Къуръан чу хьахдина дерг. Къематдийнахь хьан дегӀ хьуна дуьхьал тешалла дийр долуш ду. Ткъа и тешалла оцу меттехь хьо дакъаза волу я ца волу, хьан керахь ду-кх. Хьан дегӀо динарг бен хьоьга, хьуна дуьхьал тешалла дийр долуш дац цхьамма. Ткъа хьуна тӀе цхьа а харцо кхуллур йолуш цхьа а саг вац, я малайкаш, хьуна тӀе доцург кхуллур долуш цхьа а меттиг бац. Хьан дегӀо, ша тешалла дина, хьуна тӀе нийсо дӀахӀоттор йолуш ю къематдийнахь. Цу хӀуманна ойла е еза вай. Цу хӀуманна ойла е еза, вай хӀун кечдина вай. Тахана хьан дегӀо, цо кхечу риваятехьа Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, и дуьххьара цо шена и хьесап дуй, и дӀа ма гойтинехь дуйнаш дан волалур ву боху иза. Дуйнаш дан, ва Ӏиззатика, лакъад катаба Ӏалайя хӀазал малак ма лам аӀмал бохуш. Валлахи, хьан вазалца дуй ма бу хьуна ша, окху малайко суна доцург тӀе ма кхоьллина хьуна, суна доцург тӀе ма язйина хьуна бохуш, къамелаш дан волалур ву боху иза. ТӀаккха, ама Ӏамилта, малайко дагадоккхур ду, аса меттехь яра а ца дира, ахь хӀун дуьйцу, яра а меттехь яра а ца дира, меттехь яра а ца дира бохуш. ХӀан-хӀа, валлахи, ша дина ма дац бохуш, дуйнаш дуур ду боху цо. Фа иза фаӀала залика хутима Ӏала фихи. Оцу меттехь АллахӀ Дала и къамел дан уже соцуш воцуш, дуьхьал ваьлла, къар ца луш иза вола ма велла, оцу меттехь цунна баттахь тоьгур ю боху цо лайне. ТӀаккха иза Делан Элчанан, Ӏалайхиссалам, кхечу риваят чохь деана ду. Дуьххьара риваят вай Сахьихь Муслим чохь еана риваят яра, Сахьихь Муслим чохь Насаи ша аслунгахь хьадис са боху болуш хьадис ду. Цул тӀаьхьа цхьацца риваят ю цигахь. Масийтта тайп-тайпана еана. Ну, дукхах болчигахьа, деанарг и цо къийсавалар дуй, и адам дукхачу хьолахьа къийсадалара, иза, и цунна бат дӀатегар цхьа бахьана царний хуьлуш ду. И къийсавелла, иза юьхьал ваьлла, лулахоша тешалла дича а дуьхьал вер ву боху иза, малайкаша тешалла дича а дуьхьал вер ву боху иза. Меттехь АллахӀ Дала, цунна бат дӀатегна, цунна меженашка къамел дайтар долуш ду. ТӀаккха иза Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, къамелехь деана ду иза. «Инна йовмал къиямати яъти Ӏалан-наси минху хьинун ла янтикъун». Къематдийнахь цхьа зама йогӀур ю боху. Вайна ма дийцинарг ду-кх иза. «Ла янтикъун ва ла яӀтазирун». Къамел дийр дац цара. Я бехказа буьйлур бац уьш. Я цаьрга биста а хуьлуьйтур бац, царна шайн пурба даллалц. Пурба лур ду боху царна вистхила. «Сумма юъзану лахум фаяхтасимун». Эс меттехь къийсабала буьйлург бу боху, шайн пурба ма деллехь къамел дан. ТӀаккха ширк дечо ша ширк деш вац бохур ду боху цу дийнахь. Ша Делаца накъост веш ма вацара бохуш, тахана муха дуьйцу цара? Билггал АллахӀ волчу кхечуьнга кхойкхуш волуш, АллахӀ волчу кхечуьнга орца доьхуш болуш болчу наха, харцдерг дуьйцуш тахана, иза ширк ма дац бохуш, иза суннат ма ду бохуш. Хьуна доказывать дан а гӀерташ. Цу дийнахьа, «фаяджхьадул джахьиду би ширкихи биллахӀ», боху Делан Элчано. Цу дийнахьа, керста саго ша ширк дина ма дацара бохуш. «Фаяхьлифуна лаху кама яхьлифуна лакум», Дала Къуръан чохь ма-аллара. Цара цу дийнахь дуйнаш дуур ду шуна, шуна тахана кху дуьнен чохь цара дуйнаш ма дааре. «ФаябӀасуллаху Ӏалайхим хьина яджхьадун шухӀадаа мин анфусихим». Эцу метте АллахӀ Дала и тешнаш хьабаркалур бу боху церан шайн дегӀан меженаш тӀера. «Джулудухум», церан чӀоьраш хир ду царна, церан цӀоканаш хир ду царна тешалла деш. БӀаьргаш хир ду, лергаш хир ду, когаш хир бу, куьйгаш хир ду. Эцу меттехьа церан бат дӀа а тегна, царна оцу меженаша батош хьайоьллур ю боху. Батош йийр ю боху оцу меженаша. Батош йина цара къамел дийр ду боху. Цара эр ду боху, эцу меттехь вай дийцинарг дарий, эцу меттехь АллахӀ ву тхоьга тхо дистхилийта нагга а, тхуна и пурба делла а дистхила аьлла. Иштта, Дала Къуръан чохь хьадалош дийцар ду. Вайна хир дерг дуй, вайна хир дерг. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша хьехадина а ду иза. ТӀаккха Дала Къуръан чохь сурат Ясин чохь боху: «Аль-йовма нахтиму Ӏала афвахихим ва тукаллимуна айдихим». «Аль-йовма нахтиму Ӏала афвахихим ва тукаллимуна айдихим ва ташхӀаду арджулухум бима кану яксибун». Тахана оха церан бетош дӀатоьгур ю шуна, боху АллахӀ Дала. Бетош дӀакъовлур ю шуна. Дала Къуръан чохь, сурат Ясин чохь хьахдина ду иза. Оха церан бетош дӀакъовлур ю шуна. «Ва тукаллимуна айдихим», тхоьца къамел дийр дерш церан куьгаш ду шуна. «Ва ташхӀаду арджулухум», церан когаш тешалла дийр ду шуна, церан куьгаш къамел дийр ду шуна. «Бима кану яксибун», цара лелийна долу хӀуманах, цара лелийна дерг дуьйцуш. Цигахь а АллахӀ Дала иштта прямым текстом хьехош ду иза. Цара дийр долу тешалла дуй. Цул тӀаьхьа боху АллахӀ Дала, иза хьахдинчул тӀаьхьа, и тешалла хьахдинчул тӀаьхьа, церан дегӀан меженаш аьлла а деана яра: «Ва ма кунтум тастатируна ан яшхӀада Ӏалайкум самӀукум ва ла абсарукум ва ла джулудукум». Цара эр ду боху, оцу меженаш цаьрга эр ду боху кхидӀа шайн элой буй, шайн хозяинаш буй цаьрга. Эр ду боху, шу дуьнен чохь болчу хенахь эхь хеташ ма бацара шу аьлла. Дуьнен чохь болчу хенахь сагатдеш, эхь хеташ, къайлакхоьхьуш а ма бацара шу. Шайна дуьхьал тешалла дар, шайн меженаш, шайн бӀаьргаш, шайн лергаш, шайн цӀокано шайна дуьхьал тешалла дарх кхераш ма бацара шу, я къайладуьйлуш ма бацара шу, я сагатдеш ма бацара шу. Аьлла, шайн керстанал, шайн къинош дӀахьулдеш ма бацара шу, чоьтдеш ма бацара шу къематдийнахь аьлла, тӀехтухур ду боху царна. ТӀехтухур ду боху, хьахдийр ду боху. «Лианнакум кунтум», хӀунда аьлча, «валакин», хӀунда аьлча шу цунах тешаш доцун дера. Шу тешаш хилла Ӏаш лелор ма дацара и боху ду иза. Цаьрга боху: «Валакин занантум анна Аллаха ла яъламу касиран мимма таъмалун». Шуна моьттинера боху церан меженаш деш къамел ду шуна, хьан межено хьоьга дийр къамел ду шуна иза. Хьан межено хьоьга дайша йолуш долу къамел ду хьуна иза. «Валакин занантум анна Аллаха ла яъламу касиран мимма таъмалун». Шуна моьттинера Аллахьна аша лелош дерг ца хаьара. Аша лелош долу дукха хӀуманаш Аллахьна ца хаа моьттура шуна. Ца хаа моьттура шуна. Я ца тешара шу Аллахьна хаьа аьлла. «Ва заликум заннукум аллази занантум би раббикум ардакум, фа асбахтум минал хасирин». И шу ойла ярий Аллахьан хьокъехь хилла йолу, шу вон ойла ярий Аллахьан хьокъехь хилла йолу. Шу ца тешар дарий? Оцу хӀуманах бахьана хилла, окху хьоле кхаьчча шуна шу эр ду боху меженаш цаьрга. Ер ду шуна, и шу ца тешар дарий, шу хьакхачийна дерг иза ду шуна. Цундела хьакхаьчча а ду шуна, фа асбахтум минал хасирин, тахана шу эшам хиллачарах ду шуна. Тахана шу эшам хиллачарах ду шуна аьлла, цу меженаша жоп лур ду боху цаьрга. Оцу нахе. Цундела, вайна хаа дезаш дерг хӀун ду, бусалба стаг тешаш хилча, бусалба стаг тешаш хилча, Делах тешаш хилча, Аллахь массо а хӀума хууш вуй, цо и уьйр гой шуна, оцу аятийн маьӀний, и тӀаьхьа тӀедалийна долу къамелий цунна уьйр муха ю гой шуна. Аллахь, хууш вац моьттура шуна аша лелош долу цхьадолу хӀуманаш. Тахана оцу хӀуманна тӀехь шеко хилчий бен къинош летор ма дац и адамо. Тахана Аллахь ша гуш вуй, гуш вуй хууш, ша лелош дерг хууш вуй хууш, волчул саго шен дегӀ ларор ма дай, шен дегӀан са а гатдийр ду цо. Амма и тешам дика ца хилар бахьана долуш, я и тешам даг чохь ца хилар бахьана долуш ма лелийний цо и къинош. Цундела цаьрга иза эр долуш ду, шу тешаш хиллехь, Делан балхах, Делан къайленашах шу тешаш хиллехь, Делан Ӏилманах шу тешаш хиллехь, аша лелор дацара и хӀуманаш. Аша дакъаза йохур яцара шайн дегӀан меженаш. Аша летор дацара и къинош. Къематдийнахь цаьрга эр дерг ду и церан меженаш. Цундела, сийлахьчу АллахӀ Дала хьадалийна ду иза. Сийлахьчу АллахӀ Дала и нах, и вон ойла АллахӀ царна церан хилар, и вон ойла бохург ду, и ца тешар дуй, и вон ойла ю аьлла АллахӀ Дала хьахдина иза. И шу вон ойла хилар бахьана долуш АллахӀ Дала, тахана эшам хиллачарах хилийтина шу аьлла АллахӀ Дала хьахдина иза. Ткъа цундела вайн ма-хаъара Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, АллахӀ хьокъехь ойла дика хила йиш ю вай. ТӀаккха, АллахӀ лайна шен Дела карор ву хьуна, цунах йолуш йолу ойлане хьаьжжина аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьан тахана АллахӀ царна йолуш йолу ойла дика хилахь, хьуна аьтту а хир бу, хьоьга дика Ӏамал ялар ю. Хьан АллахӀ царна йолуш йолу ойла вон хилча, ахьа чот дийр яц, я пусар дийр дац, хьайн лууш дерг леладеш лелар ву. Цундела вайна АллахӀ Дала дагадоуьйтуш, вайна АллахӀ Дала дагадоуьйтуш, и сурт дуй, къематдийнахь хир долуш, доссийна аяташ ду уьш. Иза, и сурт хьагӀоттош, цхьадолу аяташ хуьлу, цхьайолчу меттехь, масалан, дехьа, Ясин чохь хьахдина цхьа аят дара, масалан, иштта къематдийнахьа церан батош дӀатоьгур ю иза аьлла. Амма кхузахьа и сурт хьадаладина, и сурт хьадаладина, къематдийнахь хьабогӀур бу уьш, хьабаьхкинчул тӀаьхьа царна дуьхьал тешалла дан йолалур ю церан меженаш. Оцу меженашка цара эр ду аш хӀун леладо, хӀунда деш ду аш тхуна дуьхьал тешалла? Цара эр ду, АллахӀ Дала доуьйтуш ду тхоьга тешалла. Шу эхь хеташ ма бацара дуьнен чохь болчу хенахь. Шу къайлабуьйлуш ма бацара, я кху хӀуманна сагатдеш ма бацара шу, Делах тешаш ма бацара шу, АллахӀана шаьш гуш дуй хууш ма бацара шу аьлла, царна дуьхьал тухур долуш ду къематдийнахь. Цундела вай сагатдан деза цу хӀуманна. Вай сагатдан деза, вай дегӀ лардан деза, кху дуьнен чохь хьайна дуьхьал цуьнга тешалла дайта ца лаахь, дуьхьал хьайна тешалла дайта ца лаахь, хьайн дегӀ лардан дезаш ву хьо. فقال: إنما عمل الناس على قدر ظنونهم بربهم. Хьайн АллахӀ царна йолуш йолу ойлане хьаьжжина адамо Ӏамал йо аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату. Цунах тешаре хьаьжжина, цуьнан царна йолуш йолу ойлане хьаьжжина Ӏамал йо аьлла адамо. فأما المؤمن فأحسن الظن بالله. Амма бусулба сага шен АллахӀ царна йолуш йолу юкъаметтиг, цуьнан царна йолуш йолу ойла дика йолу дела, цо дика Ӏамал йо, я АллахӀ Дала декъалво иза. أما الكافر والمنافق, амма мунафикъий, керстачуьнгий АллахӀ царна йолуш йолу ойла цуьнан вон йолу дела, цара Ӏамал цунах терра йо-кх аьлла цо. Цундела АллахӀ Дала зе хилчарах а, эшам хилчарах а бина-кх уьш аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, къематдийнахь. Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, весет дина вайга: لا يموتن أحد منكم إلا وهو يحسن بالله ظنا аьлла. И Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалам, шаьш лечу хенахь АллахӀ царна дика ойла хуьлийла шу аьлла. АллахӀ царна дика ойла хуьлийла шу. АллахӀ царна дика ойла йолуш бен дала а ма лойла шу аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха вайн ма хаара, цхьаболу нах и шайн АллахӀ царна йина йолу вон ойла юй, вон ойланна тӀехула АллахӀ Дала хӀаллакбина шуна уьш, وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم, я аят далийна-кх Делан Элчано оцу меттехь. Яра шу АллахӀ царна хилла йолу вон ойла ярий, цу бахьана долуш шу тахана эшам хилчарах хилла шуна аьлла, АллахӀ Дала Къуръан чохь хьахдина долу меттиг ярий, иза хьадала ду-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела АллахӀ царна дика ойла хила езаш ю бусулба саги. ТӀаккха цул тӀаьхьа боху АллахӀ Дала, и аяташ дӀадерзочу хенахь: فإن يصبروا فالنار مثوى لهم. ТӀаккха цу хӀуманна шу кийча дуй, боху АллахӀ Дала. То есть цу хӀуманна ша дийцина долу дийцар, цу тешаллан, цу тешалла динчул тӀаьхьа шаьш сийсаздарна шу кийча делахь, فإن يصبروا, и хӀума собар дан а лаьа шу кийча делахь, فالنار مثوى لهم боху. Ахь кхаам бе ахь цаьрга, церан берзар жоьжахати хир ю хьуна, وإن يستعتبوا فما هم من المعتبين. Цул тӀаьхьа цаьрга шаьш къинтӀера довла бахарх, я шаьш кху чуьра арадаха бахарх а, церан жоп, я церан дехар кхочуш хир а дац хьуна, я церан къамел хезар а дац хьуна, я царна цхьаммо жоп лур дац хьуна, боху АллахӀ Дала. Иза шаьш кийча балахь, шаьш кийча балахь, цу хӀуманна, и хӀума ла кийча балахь, шайн луъург хьаде боху цо. Иза шайга лалур делахь, шайн луъург хьаде. Цундела сийлахьчу АллахӀ Дала вайна хьехам беш, вайга кхайкхам беш, вай дегӀ лардайтархьама, вай къиношах лардайтархьама, тахана, масалан, дегӀ лардар бохург ду, дегӀ лардар, дегӀо еш йолу Ӏамал ларъе бохург ма ду иза, вон Ӏамал ларъе бохург. Дика Ӏамал ма, муххале а ахь дика Ӏамал хьайн дегӀе яйтича, цо хьуна дика тешалла дийр ду. Амма ахь вон Ӏамал яйтича, тӀаккха оцу меттехь и ша вон Ӏамал йина волу саг вуй, и ву цигахь вуьйцург хьавалийнарг. Вон Ӏамал йина волу саг ву цигахь вуьйцург. Цундела вай вон Ӏамалах лардала дезаш ду, вай дегӀ лардан дезаш ду, и дегӀ аманат ду. ТӀаккха ахь и къобал ца дахь, ахь иза мукъарло ца яхь къематдийнахь, хьуна ахь лелийна долу хӀума муха дийча гучудер долуш ду. Цундела вай дегӀ лардан деза вай. Вай дегӀ лардан деза, и аманат кхочушдан деза. Тахана сийлахьчу АллахӀ Дала вайна хьаделла аманат ду и дегӀ. ТӀаккха и хьан са оцу дегӀа чохь ду. И хьан са и дегӀа чохь ду. ТӀаккха и хьуна сийлахьчу АллахӀ Дала аманат дина хьаделла дегӀ ду иза. И дегӀ АллахӀна муьтӀахь долуша чекхдаккха дезаш ву-кх кху дуьнен тӀера. Цундела сийлахьчу АллахӀ Дала шена муьтӀахь долуша дӀадерзар, чекхдовлар лойла вайна, сийлахьчу АллахӀ Дала бусалба а долуша далар лойла вайна. والحمد لله رب العالمين. Марха молла кхайкхале даста дезаш дуй боху. Дац дера, молла кхайкхале мо доста марха. Марха молла кхайкхале даста марха духар ду-кх. Малх чу буьзнехь дастам йиш ю хьан иза, молла кхайкхина вацахь а. Малх чу буьзний хьуна билгал гуш делахь. والله أعلم. У меня вопрос: когда стоишь в молитве и хочешь чихнуть, надо ли произносить قل هو الله؟ Не надо. Ша иза алхьам дуй, иза суннат ду. ТӀаккха Ӏелимашна юкъахь къовсам бу цигахь муха дийча. Иза ала оьший, ца оьший ала. ТӀаккха иза ламаз юкъера, цхьаболчара ламаз юкъера ца лору иза. И алхьам дуй, ламаз юкъера ца лору. Ассаламу алейкум, брат. Скажите мне, пожалуйста, можно работать в Чечне в кафе, ресторан, такие же заведения работать можно женщинам с чужими мужчинами? Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. С чужими мужчинами в одном помещении работать женщинам нельзя. Ва алейкум салам. ТӀаккха тахана зударшна юкъахь болх беш хила йиш ю. Если кафе елахь, зударий кафе хила йиш ю иза. Доьрш нах царна хьеха ца лаш меттиг хила йиш ю иза. Кафе чохь делахь а, масалан, кухни чохь хила йиш ю иза. Цу юкъахь лелаша, масалан, кхеран махьрам волуш, кхеран бехке саг волуш, доьрш саг, масалан. Если иштта деш хилча боху вай иза. И хьарам-хьанал лардеш лело безаш бу иштта белхаш дуй. Ткъа боьрш нахана юкъе гӀолла, тем более йолаелла лелаша, официант хуьлийла иза, кухни чохь хуьлийла иза. Боьрш нахана юкъе йолаелла лелаша, я цаьрца дӀахьекхалш йолуша, и болх бан мегар дац. Иштта долу белхаш дан мегаш дац. Боьрш нах боьрш нахаца хила беза, зударий зударшца хила беза болх бечу хенахь. Валлаху аӀлам. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Телеграм чу, Алекс, Телеграм чу, спикер цӀарах чу ваьлча хезон цигахь вроде бы, валлаху аӀлам. Алла реза хуьлда, баракаллаху фик. Если стоя не можешь, можно, цхьа галдаьлла хӀума дац, тахана ламазар фарз ламаз ду, иза латта лаьцна дан дезаш ду, фарз ламаз латта лаьцна дан дезаш ду. Сунната вехаш дан йиш йолуш ду. Суннат вехаш дан йиш йолуш ду, вижина Ӏуьллуш дан йиш йолуш а ду. Иза хьайн харжам бу, цунна ял кӀезгох хуьлу цунах, масалан, вехаш деш долу сунната лаьцначул ах ял кӀезгох хуьлу. Амма дан йиш ю иза, дан йиш йолуш ду иза. Валлаху аӀлам. Фарз ламаза хьо хьоьга ца далахь дан йиш ю. Лаьтта лаьцна ца далахь дан йиш ю. Фарз ламаз. Валлаху аӀлам. Са ваша. Ил-Хьакъа чохь бохуш долу сурат. Къематдийнахь тептар ша хьадечу къинош летам болуш наха бохуш долу дешнаш. Иза, иншааллахӀ, дийца мегар ду. ИншааллахӀ. Ши меттиг ю Къуръан чохь иштта меттиг, тептар далар дуьйцуш. Тептарш кхо меттиг ю моьтту суна. Тептарш дуьйцуш, тептар далар дуьйцуш, аьтту агӀор, эгӀо агӀор, цара дийр долу къамел. Царах хьахадан мегар ду, иншааллахӀ, тептар хьаэцарх. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи. Ламаз тӀехь сура ца дешча, ламаз хуьлий боху. Хилахь тӀаьххьара шина Фатихьа тӀехь доьшуш ду и сура. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Сурат дешар суннат ду. Сурат дешар суннат ду, Ислам. Иза фарз дац. Ткъа деш дика ду, иза ца деш хӀума дац. Доьшучу хенахь, хьалхара ши ракаӀат дуй, и тӀаьххьара ши ракаӀат. Хьалхара ши ракаӀат дуй, диъ ракаӀат далехь, кхо ракаӀат ламаз далехь, хьалхара ши ракаӀатан тӀехь сурат доьшу ахь. Иза суннат ду. КъулхӀ дешна дуй, ахь къулхӀ дешча и суннат кхочуш хуьлуш ду-кх ахь, кӀезиг доьшахь, дукха доьшахь, кхочуш хуьлуш ду-кх ахь суннат, валлахӀу аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум. Хаттар ду, мегаш дуй нехан бошнаца болх зударш? Ас цунна хьан жоп делира хьуна ас, алзу. ХӀинца ас лакхахь жоп делира хьуна цунна, ва Ӏалайкум салам, кафе чохь болх бар лаьцна. Шен делла долу дош кхочуш ца дан цхьа а бахьана ду валар. КхидӀа дерриг хьо хьайн деш да хилар, да ца хилар ду. Дош далар хьокъехь лаьцна дийцина сан ваша боху. Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Дош муха дича кхочушдан дезаш ду бусулба сага. Дала Къуръан чохь хьахдина ду и шайн дош кхочушдан шайн Ӏахд боху, Ӏахд боху, тоже дош далар ду-кх иза. Дош далар ду, контракт заключить дела, мел дерг цу юкъа догӀу-кх иза. Дош далар бусулба наха кхочушдо аьлла, АллахӀ Дала «Авфу бил-Ӏухуд» аьлла, Дала Къуръан чохь хьахдина ду, и шаьш делла долу дош кхочушде аьлла, амра а ду дина. ТӀаккха, цара шаьш делла долу дош кхочушдо аьлла а ду. Дош кхочушдар бусулба сага, бусулба сага сифат ду-кх иза. Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, сифат хилла а ду иза, дош кхочушдеш хилар. Ткъа цундела, дош кхочушдан дезаш ду. Дош кхочуш ца далахь, цунна каффарат ду, АллахӀ Дала хӀоттийна Къуръан чохь хьахдина. Дош а дуй кхочуш далуш дацахь, цунна каффарат ду, каффарат, гӀуда ду-кх. Цунна гӀуда 10 саг вузор, я 10 саг, тӀе хӀума йохар, я кхо марха кхабар ду. Цунна бахьана далехь, масалан. Бахьана доцуш дош ду вадар, иза мунафикъ сифатах сифат ду. Иза Ӏахада гӀадар аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо дош делча, ямарт хуьлу иза аьлла. Цо дош делча ямарт хуьлу иза аьлла. Цундела ямарт хила йиш йолуш вац бусулба саг. Ямартло иза, мунафикъ сифатех сифат ду. Дош деллехь кхочушдан деза. Кхочушдалуш дацахь, гӀуда такха деза. ВаллахӀу аӀлам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Рамазан, ва алейкум ассалам. Сделай наставление тем, кто хочет начать требовать знания после 30 лет. Допустим, человеку кажется, что он опоздал, или плюс, он из мирских ничего не сделал. Требовать знания, как бы, муха дийча, Ӏилма Ӏамадара, иза тӀаьхьа дац-кх иза. 30 хилча, 40 кхаьчча хуьлийла иза, 50 шо кхаьчча хуьлийла иза, Ӏилма Ӏамадар цкъа а тӀаьхьа хуьлуш дац. Ӏилма Ӏамадар ша цкъа а тӀаьхьа хуьлуш. Бохург дац, цхьа дуьненан хьокъехь цхьа аьтто а ца хилла, вахана тӀаккха Ӏилма Ӏамо деза ша аьлла. Цхьа иштта хила деза бохург дац иза. Ма тахана, масалан, Ӏилма Ӏамадо лууш саг вуй, Ӏилма Ӏамадо лууш саг валехьа, цунна тӀаьхьа дац-кх иза. Цунна тӀаьхьа дац иза, 50 шо кхаьчча валехьа, иза муьлххачу хенахьа Ӏамадан йиш йолуш ду, муьлххачу хенахьа болабан йиш йолуш болу некъ а бу иза. Ткъа бусулба саг мел кӀезга а тахана шена цхьа хаа дезаш долу хӀума дац, фарз, ваджиб долуш долу хӀума, иза цунна тӀаьхьа сутара хила везаш ву бусулба саг. Сутара хила везаш ву, къахьега дезаш ву, иза хаа Ӏама, цу тӀаьхьа само ян езаш ву. Амма цхьаволу саг ка ца йолуш хуьлу Ӏилман тӀехь цхьа, ка ца йолуш. Цо мел чӀогӀа дешча а цунах, цхьа мукъа цунах ала, цхьа йисте йоцуш хуьлу-кх цхьа цхьаволу саг. Иштта волу саг, масалан, шен цунна агӀо иза яцахь, цунна хета-кх шен агӀо яц иза, я са дац яра аьлла. Иштта волу саг ву, масалан, шен цхьа мукъа цунах ала, шен тӀехь долуш долу хӀуманаш Ӏама а дина, шега дика далуш дерг дан деза, хӀораммо шега дика далуш дерг дан деза. Тахана цхьаволу саг дӀа а воьдий, 10 шарахь, 15 шарахь доьшу ша бохуш, ша волавелла лела, масалан. Я иза Ӏилма Ӏамош вац иза, я цунна хьакъ дӀалуш вац иза. Ткъа иштта долу хӀума цо шена бала бо-кх цо. Шена бала бо цо, цул тӀаьхьа цо Ӏилма дӀа ца хьоьхахь, цо цу тӀехь къа ца хьоьгахь, цо наха дине ца кхойкхахь, цунах жоп дала дезар ду-кх цунна. Цунах жоп дала дезар ду къематдийнахь. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. 7 лет кхаба дезаш дуй марха боху, 9 шо долуш хилча тӀехь ма дуй, цунна дуй боху. Наса. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Ша марха кхабара, марха кхабара, Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Сан вежарий мархин баттахь бен ламаз деш бац боху. Деш хенахь а дийнахь шиъ-кхоъ ламаз дой, дӀадерзадо. Адамийн маттахь аьлча ца кхета, аят далича, хьадис далича ца кхета. Хьан хеттарг ала, именно ши-кхо ламаз дешчарна церан марха къобал хуьлий, церан марха къобал хуьлий уьш, меца Ӏа оьший, цунах марха хуьлий? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух, баракаллаху фик. Ша мархин баттахь бен марха ламаз деш боцуш болу нах, уьш лартӀехь бац, муха дича, ламаз деш воцуш волу сага керист ву. Ламаз деш воцуш, ламаз дӀатесна волу, я моца юкъ-юкъера дуьйш доцуш, хӀуна вахьтеснарг вуй, иза бусулба вац. ТӀаккха, тахана, масала, мархин баттахь бусулба болуш, кхидӀа бу 11 баттахь бусулба воцуш хуьлий ма дац и бусулба саг. Цундела ламаз дан дезаш ву. ТӀаккха ши-кхо ламаз дарх а тоам бац. Ши-кхо ламаз дарх тоам бац. Амма цундела цаьрга ала деза, тахана 11 баттахь керист волуш, цхьана баттахь бусулба волуш, муха хир ву бусулба саг? Цундела иза билгалдан дезаш ду царна. Билгалдинчул тӀаьхьа хьуна тӀаьхьа дерг вахьдужу кхуза. Тахана ахь билгалдиний царна, масалан, ламаз дитар керстанал ду, бусулбий, керистий къастош ламаз ду, ламаз дитинарг керист ву Делан Элчан, билгал иштта хьадис ду деана, иштта хьадис ду Делан Элчан деана. Ламаз дитинарг керист ву, бусулбалий, керисталий къастош дерг ламаз ду аьлла хьадис ду. Ткъа цундела и хӀуманаш лардан дезаш ду бусулба саг. И лардеш ца хилча, и лардеш ца хилча, цунна шена ду-кх иза. Цунна шена ду ламаза, валлахӀи, доккха, боккха бала бу-кх иза, тахана бусулба волуш дуьнен чу а ваьлла. Бусулбачу нахана юкъахь дуьнен чу а ваьлла. Ламаз деш воцчул сага, ламаз деш ву Делан Элчано, Ӏумар ибн Хаттабас аьлла-кх, ламаз цуьнга ца далахь, цо кхидӀа долуш хӀума муха дийр ду аьлла хетачунна аьлла. Иза ламазана и пайденна вацахь, кхидӀа долу хӀуманна хӀун дийр ду цо аьлла. Кхидолу динехь долуш долу хӀуманна хӀун пайдехь хир ву иза? ХӀун пайда бер бу цунах бохург ду иза? Ламазана иза вацахь. Ткъа цундела боккха бала бу-кх иза. ВаллахӀи, биллахӀи, боккха бала бу-кх иза тахана. Ламаз деш вац боху, бусулба саг ламаз деш вац боху, иза йоккха трагеди ю-кх дуй. АллахӀул мустаӀан. Сайд-Ӏали, хаттар лур дара ас. Вай цкъа хьалха дуьйна хьадогӀуш ду-кх и пӀераскан буьйсанна сагӀина хӀума ялар. ТӀаккха иза динехь мегаш дуй иза, цу веллачунна дӀакхочу, ца кхочу, яла мега, ца мега, цунах лаьцна аьлла, Алла реза хуьлийла. Алла реза хуьлийла, баракаллаху фик. Делахь пӀераскан буьйсанна именно сагӀина царна и пӀераскан буьйса выделять яр деана дац, тӀаккха иза бух болуш хӀума дац, цхьа бух болуш хӀума дац. Цундела и пӀераскан буьйса выделить йина сагӀа дала, массо а буьйсанна дала луш цхьа динера ду аьлла, иза цхьа бух болуш хӀума дац. Ткъа иза веллачунна тӀера луш ду моьттуш вац со, суна хьан хетара иза. Иштта сагӀа ду аьлла луш ду иза. ТӀаккха иза и буьйса выделять еш, и динера ду бохуш леладар нийса дац, валлаху аӀлам. Сан ваша хьайн карах дала жоп лурахь суна. Делира хьуна ас жоп, Наса. Со хезаш вацара, ца хаьа суна. А, ца делира, ца делира, так, 7 шо кхаьбча, дезаш дуй марха? Да, марха ламаз санна ду хьуна хи. Марха 15 шо кхаьчча дуьйна дӀа кхаба дезаш ду. Фарз долуш тӀедужуш 15-ра ма ваьллехь, 15 шо аьлча, 15-ра ма ваьллехь, марха тӀедужуш ду. 15-ра ма ваьлла, марха тӀедужуш ду. ТӀаккха и цул тӀаьхьа Делан Элчано аьлла, 7 шо кхаьчча дуьйна дӀа Ӏамаде ламаз, бер ламаз дан аьлла. Цул тӀаьхьа цо, масалан, дахьа дора цо иза, ца дахьа, Ӏамадо ахь цунна иза. Цул тӀаьхьа 10 шо кхаьчча дӀа тоха тухуш дайта аьлла Делан Элчано. Иштта марха а ду. 7 шо кхаьчча дуьйна дӀа 10 шо кхаччалц марздо ахь цунна иза, кхобича, цхьаъ кхобича, шиъ кхобича, пхиъ кхобича, кхабалахь кхобича, ца кхобича, Ӏадуьтуш. Цул тӀаьхьа 10 шо кхаьчча дӀа човха а веш кхобийта ахь цуьнга иза. 15-ра валлалц. 15-ра ваьлча тӀаьхьа уже фарз ду иза. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум. Ваша, хаттар дан йоьдури. Может, делла хир дуй кху чохь, суна хезна дац иза. Именно сагӀина тӀехула лаьцна дара иза, Лайкъадар буьйсанаш юкъадогӀуш долу хӀинца. 10 дийнахь, масала, хӀинца хӀара дийнахь сагӀа делчи, маьждиге далийла, мискачарна далийла. И сагӀа далар юкъадогӀий цу хир болу мелан юкъа именно? Или же чисто Ӏамал ю цу юкъа йогӀуш ерг, ламаз дарий, доӀа дарий, Къуръан дешарий цу буьйсанна? И хала яра. Алла реза хуьлийла, баракаллаху фик. Ша цу юкъа йогӀу, массо а Ӏамал цу юкъа йогӀуш ю хьуна хи. Массо а Ӏамал цу юкъа йогӀуш ю. ТӀаккха сагӀа а Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, билгал луш хилла аьлла деана а ду хьуна иза. Да, вай хьалха дийцара иза, суннаташ дуьйцучу хенахь, мархан суннаташ, марх долчу хенахь, долуш долу суннаташ дуьйцучу хенахь, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, сагӀан тӀехь чӀогӀа само йора цо аьлла. Ша Делан Элча, алейхиссалату вассалам, аслунгахь ша комаьрша а вара, амма мархи баттахь цунна и комаьршалла кхин а чӀогӀа гучуйолура аьлла деана цу хьадисехь. Кхин а чӀогӀа гучуйолура, цо хьаькхина, сиха хьаькхина болу, беана болу мох санна, сиха а волуша, и сагӀанаш дӀасадоькъура цо цу дийнахь, цу баттахь аьлла. Цундела иза цу Ӏамал, цу мархана, марха баттахь йолуш йолу Ӏамалш юкъа йогӀуш ю иза. Ша Ӏамал ма ю иза, сагӀа далар Ӏамал ю иза. СагӀа далар, хӀу оцу ламаз латтадар, тӀаккха Къуръан дешар, зикар дар, и меллиг цхьатера Ӏамал ю уьш. Цундела сагӀа далар Ӏамал лоруш ю. ТӀаккха цу деношкахь сагӀа далар Делан Элчанера, алейхиссалату вассалам, деана ду, валлаху аӀлам. Цхьа жимма уточнение лаьара суна хӀинца. И цу 10 буьйсанна, хьо Лайкъадар буьйсанна нислахь, 70 шарахь йинчу санна Ӏамал язлуш ма бай, дахна. Именно и цу буьйсанна хӀинца и сагӀа юкъа хьо нисвеллахь, масала, хӀора дийнахь дӀалуш ду ахь, по 1000 рублей хилийла иза. ТӀаккха и 70 шарахь делча санна хуьлу-кх иза сагӀа деллахь, да, получается? ХӀаъ, муьлхха Ӏамал оццула тӀетухуш ю. Муьлхха Ӏамал оццул тӀетухуш ю, сагӀа далар хуьлийла иза, доӀа дар хуьлийла иза, ламаз дар хуьлийла иза, муьлхха Ӏамал оццула язъеш ю АллахӀ Дала цу буьйсанна йолуш йолу. Алла реза хуьлда. Ва алейкум салам, хайр, баракаллаху фик. Как проверить, сделать тахаджуд намаз? Проверить? Правильно. Как правильно сделать тахаджуд намаз? Правильно. Ламаза, тахаджуд ламаз. Шиш ракаӀат деш докъа. 11 ракаӀат ду, уьш всего шиш ракаӀат деш, пхи ламаз дийр ду, а цул тӀаьхьа цхьа ракаӀат дина дӀадерзор ду, тахаджуд ламаз. Делан Элчане деанарг иза ду-кх, алейхиссалату вассалам. И последний деш долу, и цхьа ракаӀат дуй, иза последний, оцу пхиълагӀа долчун царна дан йиш ю хьан иза, то есть кхо ракаӀат а деш. Я отдельно цхьа ракаӀат дан йиш ю. Валлаху аӀлам. Къилахь долуш ду хӀуманна тӀехь дуй биъча, кхачо мегаш ца хилар хезира суна, иштта дуй иза. ХӀаъ, и чӀагӀо ахь йинехь, масалан, къа долуш долу хӀума, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, къа долуш долу хӀуманна тӀехь шаьш чӀагӀо йинехь кхочуш ма е иза аьлла цо. Кхочуш ма е, цунах каффарат дала деза, гӀуда дӀатакха деза. Къала, масалан, цхьа къа долуш долу хӀуманна тӀехь чӀагӀо йинехь, валлаху аӀлам. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам. Хаттар иштта дара, кхана со Ӏачу городехь маьждиг дац, ну, кхузахь Ӏийд ду-кх, маьждиг цхьа 30 километров ду. Ткъа маьждиг а доцуш вуьшта цхьа спортзал чохь ду кхузахь Ӏийд я арахь ду. Иза иштта дан мегар дуй, дехьа 30 километров городехь маьждиг еш а хилча? Ша ослунгахь Ӏийд аренгахь деш ма дуй, аха, маьждигехь деш ма дац и. Ша Ӏийд ламаза сунната, Ӏийд ламаза сунната иза аренгахь деш ду. МуьлххагӀа аре юй, муьлххагӀа аре, муьлххагӀа кхин цхьа помещение, цхьа йоккха зал, башхалла яц, маьждиг чохь деш дац Ӏийд ламаз. Аренгахь деш ду иза, Делан йолчун аренгахь деш хила иза. ТӀаккха тӀа цунах, масалан, иштта хьал далехь шу долчохь, аренгахь дар гӀоле ду-кх иза маьждигехь дечул а. Валлаху аӀлам. Ва Ӏалайкум ассалам. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Витр 11 ду олуш хезнера суна, бакъдуй иза. ХӀинца вай ала ма дира иза, ладугӀуш бац меца цунах, чу а волий, цхьа хаттар ло меца цунах, цхьа резко. Цхьа резко хаттар ца ло, чу а волий. ХӀун дара иза? Витр 11 ракаӀат ду, 11 ракаӀат ду аьлла а деана, 13 ракаӀат ду аьлла а деана шина риваятгахь. Валлаху аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум. 15 шо кхаччалц къа латош вац боху, бакъдуй? 15 шо кхаччалц тептар хьадоьхуш дац. 15 шо кхаччалц тептар хьадоьхуш дац. 15 шо аьлча, 15-ра валар ду-кх цигахь хьахдеш дерг. ЙоӀана а, кӀантана а ду иза, 15-ра валар дуй, то есть воккхалар дуй. ЙоӀан ламаз дохар царна ду иза, вайн ма-хаарий. ТӀаккха кӀанта иштта воккхалар царна ду иза. Хилла вала ма ваьллехьа, хилла вала ма ваьллехьа, цунна тептар хьадоьллуш ду. Иза 13 шо долуш валехь, 12 шо долуш валехь, 11 шо долуш валехь, 15 шо долуш валехь, башхалла яц, валлаху аӀлам. ТахӀаджуд, витр ламаз цхьаъ дуй боху. ТахӀаджуд, витр цхьаъ ду, хӀа, буьйсанна деш долу ламазаш ду-кх уьш. Буьйсанна деш долу ламазаш ду уьш. ТахӀаджуд олийла цунах, витр ламаз олийла цунах. Витр просто нечётный, последний завершающий, нечётный боху, тахӀаджуд буьйса латтар ду. ТӀаккха цундела иза ша ламазаш цхьаъ ду уьш, валлаху аӀлам. Сайдала, кхин цхьа хаттар лур дара ас. ТӀаккха оцу веллачунна тӀера сагӀина хӀума ялар, цунна и дӀакхочу хӀинца? Цунах лаьцна аьлча, Алла реза хуьлийла. Алла реза хуьлийла, баркалла. Нет хӀума муха хила деза тӀаккха? Веллачунна тӀера сагӀа дӀакхочу, веллачунна тӀера сагӀа дӀакхочу, сагӀа цхьа а шеко яц цу тӀехь, Ӏайнаш нахана юкъахь къовсам бац, веллачул тӀаьхьа, веллачунна тӀера ша сагӀа дӀакхочу, Делан Элчано адам деллачул тӀаьхьа, цунна тептар дӀакъовла, цунна тӀаьхьа дисина долу, тӀаьхьено деш долу доӀа доцург аьлла цо. Ткъа цу тӀе тевжина Ӏелимаш наха сагӀа, марха, хьаьжа, Ӏумрата дӀакхочу аьлла. Ткъа ният иза дийр ду-кх, масалан, сан велла волу ден тӀера аьлла, сагӀа дала ният ду аьлла, ният дийр ду-кх. И ду-кх цигахь ният. Иза цунах пайда хир бу, дӀакхочур ду, иншааллахӀ. Алла реза хуьлийла. Алла реза массарна хуьлийла, баркаллаху фик. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Иза тӀаьххьара 10 дийнахь луш долу сагӀа гуттар буьйсанна дала дезаш дуй, дийнахь делча мегар ду иза? Башхалла яц, дийнахь, буьйсанна дийнахь, буьйсанна дийнахь Ӏамал санна хир ю-кх. Иза Лайлатул Къадран тӀе нислахь, гуттаре дика хир ду-кх иза. Дийнахь, буьйсанна делча дика хир ду-кх. Валлаху аӀлам. ТӀаккха, масала, иштта ният дина, сагӀа даккха ният дина, саг чу кхойкхийлахь, я ахча лойлахь. Тахана любое время дня, дийнахь, буьйсанна дала йиш йолуш ду-кх иза, валлаху аӀлам. Абу Халид, беран тӀера Ӏакъикъат деш, ворхӀалгӀачу дийнахь дар суннатехь дерг ду олар-кх, ас тӀаьхьо дарх суна цхьа ял хуьлу цунах. ТӀаьхьо дарх ял хуьлу, къа хуьлу аларш хилла бу-кх иза. Ша иза Делан Элчанера деана ду иза, Ӏалайхиссалату вассалам, ворхӀалгӀачу дийнахь дира аьлла цо Хьасан-Хьусайнан тӀера Ӏакъикъат. ТӀаккха и ворхӀалгӀачу дийнахьа дар суннат ду аьлла дукхах болчара. Цул тӀаьхьа дейтталгӀачу дийнахь олу цара, цул тӀаьхьа 21-гӀа дийнахь олу, то есть цхьа кӀира даьлча, ши кӀира даьлча, кхо кӀира даьлча. Цул тӀаьхьа уже башхалла яц, муьлххачу хенахь дича. Иза кхо де ду цара, имам Ахьмадан мазхӀабехь иштта хьахош ду иза, кхо де ду билгалдеш. КӀира даьлча, ши кӀира даьлча, кхо кӀира даьлча аьлла. Иза нисса дой. Доккха Ӏакъикъат. Цул тӀаьхьа уже башхалла яц. Уьш цхьа, кхин цхьа муха олу цунах ала, цхьа шарт хӀоттийна, цхьа бехкам болуш хӀума дац иза. Дича дика ду-кх иза. ХӀунда Делан Элчанера деана ду иза, цундела сунната ворхӀалгӀачу дийнахьа уьстагӀ бийр ду, валлаху аӀлам. Стрижка яйтар магош дуй боху, Алла реза массарна хуьлийла. Стрижка яйта мегаш ду дера, стрижка яйта мегаш ду, яйтар магош дуй динехь. Иза цхьа ирча керста нахах тера ца йичхьана иза. Я мегаш ду стрижка, цхьа а галдаьлла хӀума дац. Стрижка йиш йолуш ю. Аккуратно йичхьана дуй. Стрижка ечу хенахьа лакхара йолу меш, по бокам йолуш меш, лакхара йолу меш цхьатера хила езаш ю. Иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, къазахь ма е аьлла, цо къазахь боху иза цхьа хьалха цхьа хуьлу-кх цхьа иштта цхьа. Хьайеана цхьа меш, дуккха а меш йита йоьду хьетӀехь. Иза къазаӀ олу цунах Ӏарбойн маттахь. ТӀаккха шаьш иштта бергина-кх цунна иштта чёлка йолуш хьалха, кхаш чёлка йолуш. ТӀаккха яра дӀаяккха аьлла цо, дӀаяккха, шаьш дӀайошуш елахь, дӀаяша, меллаша цхьатерра меш. Шаьш юьтуш елахь, меллаша цхьатерра Ӏадита аьлла цо. Иштта цхьа агӀонаш, яццош, цхьаерг ехуьйтуш, цхьаерг йоцуьйтуш, ма леладе аьлла цо иза. Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. ТӀаккха иза керстанаха лелош хилла аьлла деана, то есть керстанехах терра прическа шуй, керстанехах терра прическа шен йиш йолуш дац вай. То есть царах тардала йиш йолуш дац вай. Даже Делан Элча, алейхиссалату вассалам, меш дӀахьакхар дуй, прическа муьйцур яц, меш дӀахьакхар тӀехьа царах тарвала ца лиъна-кх цунна. ТӀаккха цо дуьххьара аьтту хьахьокхуш хилла аьлла деана, цул тӀаьхьа жуьгташа цара иза жуьгти Ӏадат дуй ма хиънехьа, цо дӀасахьокхуш хилла цо меш, масалан, Делан Элчано, алейхиссалам, юкъахула. Цундела меш тӀехьа вай керстанах тардала йиш йолуш дац вай. Вуьшта, масалан, цхьа гӀуллакх вай цхьа дукхачу хьолахь еш йолу, дукхачу хьолахь тоеш йолу меш гӀуллакх вай, масалан, цхьа кеп. Иза цхьа галдаьлла хӀума дац цигахь, цхьаболчара иза цу юкъе йогӀий бохуш цхьа дуьйцу. Иза цигахь юьйцург именно цхьа бакаш йистош, цӀена дӀа а йозуш, лакха тӀехь шорта йита а юьйцуш, я тӀера дӀа а йозуш, гоьнда йита а юьйцуш, иза ю шуна цигахь йийцинарг. Вуьшта цхьа гӀуллакх вай цхьа еш йолу, дукхачу хьолахь еш йолу и масто яра. Иза цу юкъе догӀуш дац иза. Дукха йоккха башхалла ца хилчахьана, керстанах цхьа тарвала гӀерташ, я цхьа футболисташах тарвала гӀерташ, я цхьа актёрашах тарвала гӀерташ, цо и меш то ца йичхьана, я цхьа панк ший, ванехь динг ший, цо хӀуманаш ца леладичхьана, валлаху аӀлам. Суна тӀера ма долу иза, ас бутт баьржа дича, долу дера тӀера долу. ТӀера долу. Муьлххачу хенахь дича тӀера долуш ду, бутт баьржа, ши бутт баьржа, шо даьлча. Но хьан бер мархӀунун би Ӏакъикъатихи аьлла-кх цо, хьан берийн сингаттам бу-кх иза. Бер мо, масала, иммунитет мо яра иза, бер дуьнен чу даьлча, дӀа баха белхи. Цхьа йоккха вакцина олу цунах, олу цунах. Вакцинация йоккха беран. Сагатдеш цунна бер, цхьа медицинский цхьа вирусах, цхьа хьанехь динг ша лардеш ма дац. Иштта хӀума ду-кх иза, ду такой динехь деанарг ду-кх иза. Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, аьлла-кх: «Куллу мавлудин мархӀунун би Ӏакъикъатихи», аьлла. ХӀора дуьнен чу долуш долу бер шен Ӏакъикъатах дихкина ду аьлла-кх цо. Дихкина ду аьлла. Иза цунна лардар бохург ду Ӏелимаш наха, и цунна Ӏакъикъатах дихкина ду, иза Ӏакъикъат динчул тӀаьхьа АллахӀ Дала лардеш ду иза, бӀаьрганах, хьогӀанах, кхин бозбуунчаллах аьлла, цхьаболчара иштта аьлла, ша зенах лардар ду-кх цигахь дуьйцуш дерг. То есть цунах хьо АллахӀан шукре хилар доцург а, АллахӀан шукре хилар доцург а, и цхьа бахьана ду, Ӏакъикъа дар, АллахӀан шукр дар, хьайн доьзалхо валарна. Шукр дар ду, шолгӀа дерг и бер лардар ду. Иза цунах дихкина ду аьлла-кх Делан Элчано, алейхиссалам. Цундела ахь сиха мел до цунна дика ду-кх иза. Валлаху аӀлам. А кӀира хӀунда даьлла аьлла Ӏелимаш наха, и бер дийна сецна я ца сецна аьлла, цу тӀехь аьлла цхьаболчара. То есть кӀира даьлча хӀунда дуьйш ду аьлча, масала, и бер дийна сецна, ца сецна, сецахь дуй ахь, ца сецахь, то есть Ӏакъикъа до ахь, дийна сецахь, дийна ца сецахь, тӀаккха дитур ду ахь. Лайлатул-Къадр тӀе ас буьйсанна даьлча бен нислур дац сагӀа. Иза хаа лууш ву со бах. Лайлатул-Къадр тӀе ас буьйсанна делчий бен. Но буьйсанна делчий, буьйсанна йина йолу Ӏамал бен ма яц, и Лайлатул-Къадрехь йинарг буьйсанна Ӏамал йинарг ма ю. Буьйсанна йина йолу Ӏамал, иза Лайлатул-Къадр юкъа йогӀур ю. Дийнахь ерг уже ди хир ду иза буьйса хилар. Тахана как раз, тахана 23-й буьйса ю шуна. Тахана уже шолгӀа йолу нечётный буьйса ю-кх вайн. ШолгӀа йолу нечётный буьйса ю тахана, 23-гӀа буьйса а ю. Тахана само е, Ӏамал е, кхаъ е, тӀаккха 23-й, 23-гӀий, 25-гӀий, 27-гӀий аьлла ю-кх. И хьадисашкахь деана, 21-гӀий, 29-гӀий. Я хотел понять, но мне сказали, что я русский был. Ты русский или чеченец? Если ты мусульманин, ты будешь нашим братом. Саудалит ли Арслан боцун дехар. Нийса ду-кх иза. Буьйсанна нисдалийта гӀерташ йолуш ву-кх, валлаху аӀлам. Маша Инстаграм ю. Инстаграм ю, Абу Халид аьлла. Абу Халид варан ду аьлла дац со. Баш чӀогӀа лелам ца хаьа суна иза баш. Мне брат. Для того, кто хочет принять ислам, там никаких, альхамдулиллах, у нас никаких национальных ограничителей нету. Мы можем, то есть любой человек, который захочет принять ислам, он может заходить в ислам. То есть, несмотря на то, что он русский, японец, китаец, без разницы. И это религия не каких-то народов или не для арабов. То есть это не религия арабов. Это религия людей, то есть всех людей на свете. И поэтому, если ты уверовал в своего Творца и в то, что он посылал посланников, и последним из этих посланников был Мухаммад, и та книга, которая была спослана с ним, это истина, ты становишься верующим. Валлаху а'лам. Фарз закат далар массо а хьан долахь йолу хӀуманийн тӀера дала деза, я цхьайолу билгало йолу хӀуманаш, билгалош ю цунна эцна. Массо а долахь йолчу хӀуманна тӀера дала ца деза, лично йолуш йолу хӀуманна тӀера, цхьа цӀено дерг, машен ерг, иштта йолу хӀуманна тӀера закат луш дац. Закат ахчанна тӀера луш ду, я даьхни тӀера луш ду, я бизнес тӀера луш ду. ТӀаккха иза цу юкъахь ду иза. Ткъа, масала, хьоьгахь ахча ду, тӀаккха хьан эцар-йохкар ю, оцу эцар-йохкар юкъа чудиллина ахча ду, масала, эцна товар ду хьан. И товар лору ахь, тӀаккха хьайгахь керахь долуш долу ахча а лору ахь. Деши дети делахь, деши дети а лору ахь. Юркуш хӀуманаш елахь, юркуш йолу хӀуманаш лору ахь, масала, машен елахь, кхин елахь. И всё. Вуьшта хьан хьайца личный хӀуманаш тӀера закат луш дац, валлаху а'лам. Инстаграм чу, хьай, Инстаграм чу мархи бутт бу баш, хьаьжна ма вац Инстаграм чу, кхийвеш ма вац. Вуьшта Телеграм чу язйича гӀоле хир ду, наверное. Брат, 29 марханаш чекхдевлча, 29 марханаш чекхдовлуш ду боху, бакъ дуй боху. Ца хаьа хьуна, иза вай хьалха дийцира, мархи бутт боллучу хенахь дийцира вай иза. 29 дерг, вай цу суьйранна, Лайлату шакк олу цунах, шеконе суьйре ю-кх иза. И цу суьйранна меркӀаш ламаза хенахьа беттаза гой вайна. ТӀаккха вай 30-й праздник хир ду. 30-й Ӏийд хир ду. Если вайн цу суьйранна беттаза ца гой, вай 30-й марха хир ду. Цул тӀаьхьа 31 марта вай я Ӏийд хир ду. Со галца 31 ма ду вайн, дуй, марта. ТӀаккха, вот. Цундела, ча, это календарь. Да, 31, да. Да, 31 ду. ТӀаккха цунаха я 30-й хир ду окху шарахь Ӏийд, я 31 хир ду. Кхин хуьлийла дац. Третьего варианта нету. Таймани тӀаккха цӀа кхаччалц собар дан оьшуш дац, по-любому. Абу Халид, Лайлатул Къадр лаца. Ну, масал, Ӏуьйранна самаваьлча, краник хьайиллан, масийтта секундехь молуш долу хи, тӀосан дукха вахьа деан, кхидӀа нормально вахьа догӀуш хилча. Иза дац хьуна, иза цхьа нохчий цхьа иллеш ду моьтту, чу со Ӏа дуьйцуш дерш. Цхьа хи дукха лой, цхьа кега деш вагӀа везий бохуш цхьа. Хи хьалой, жима болчу хенахь хи хьалой. Ма доккха дац. Да, адаман даг ца догӀуш хӀума дац. Яйчу хи хьалой, баба ваха вур, хи кега дехьа олу дуй. Лайлатул Къадр лоцуш. ТӀаккха цунаха и хӀуманаш, хи дукха лой, эс хуьлий, важа хуьлий, диттанаш дӀадуьйший бохуш долу хӀуманаш, цхьа а бух болуш деана хӀума дац цига, валлаху аӀлам. ТӀаккха и цхьана секундехь, шина секундехь яц, и цхьаболчарна ма моттара, и цхьаболчарна моьтту иза, и цхьана секундехь тӀах хала яйина, и дӀайолуш ю, цхьа хьал дийцарш дара-кх, масала, и Лайлатул Къадр тӀекхаьчча моментехь цхьа ах доӀа дан а дина, и тӀаьхьа дисина долу ах хаза а ца хезча, цхьа хьайна диниг хиллийрий, важа хиллийрий, важа вахьа воьжжийрий, важа хьалагӀеттинийрий бохуш. Ткъа цундела уьш харц дийцарш ду уьш. Лайлатул Къадр буьйса ю, минот яц иза, буьйса ю иза. Мел йолу буьйса ю иза. «Саламун хӀия хьатта матлаӀил фаджр», боху Дала. Дала и буьйса ю, маьрша буьйса ю иза, Ӏуьйре хиллалц аьлла. Цундела ша буьйса ю иза. Цхьа сахьтий, минотий яц иза. ТӀаккха цу буьйсанна хи дукха лой, хӀун олу цунах ала, и хӀуманаш цхьа а бух болуш хӀума дац, валлаху аӀлам. Абу Халид, ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллах. Тхо вароне хаттар динарг, и хи дац царна, тхан нана нисделлера и ца дон. Иштта и краник хьайиллинчу хенахь шен хи хьаэца, цхьа датта вот дуькъа хи дац, цхьа тӀосан вахьа а деана, йо, масийтта секунд аш дӀаделира боху цо и хи. И хӀун дара бохуш, цецъяьллера хи дон. Ну, иштта, Аллаху аӀлам, засорить ца дина хилий тӀаккха кранико? Вуьшта, Цхьацца иштта дийцарш хила ма хуьлу иштта. Вуьшта, Аллаху аӀлам, цу хьокъехь деана хӀума дац сан крайний, то есть хи дукха лай, хи дукха далар ма дай иза. Дуьйцуш дерг, как бы, ша дуьйцуш долу дийцарш хи дукха далар хьокъехь дуьйцуш ду. Иза именно хи хӀунда дукха луш ду ца особо дийцарш. Вуьшта, цхьа муха оцунах ала. Ша цунна синтеме хуьлу, йовха шийла ца хуьлу, мох ца хуьлу, аьлла, иштта цхьацца билгалонаш ю цунна хьокъехь еана, вай хьалха хьехира-кх уьш, Лайлатул-Къадр дуьйцучу хенахь. Мичахь еана дага ца догӀу суна бара. ТӀаккха хӀинца дукха хан йоцуш эфирехь дийцина дийцира вай иза. Ткъа цундела, хӀун олура цунах ала. Иштта цу хьокъехь деана хӀума дац, валлаху аӀлам. Чохь дӀатоьхна, цхьа кехат тӀехь язйина арабский йозанаш дош кехат дарий, даго мегар ду я дац хатта лууш хир. Хьадайтахьа, хьожур ву со, иншаллах. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Вот и шейх, брат. ХӀун боху цо? Просто хотел изучить ислам, но слава Всевышнему, я изучил его. Тхо долчохь, дича денло бохуш хӀумаш дийцара, и Лайлатул-Къадр дуьйцуш. Денло аьлла дацара, иза дӀадуьйшу аьлла дацара, диттана дӀадуьйшучул тӀаьхьа цхьа вирд а дихкина, буьйсанна тӀе диттана вирд а дихкина, Ӏуьйранна самаваьлча кхача карадинийрий бохуш цхьа хӀуманаш. Дитта дӀадижина долчуьра хьалтесна хилира цо, дӀадихкина хилира цо вир. Цхьа иштта дийцарш дара-кх вай цхьа дуьйцуш, вай жима долчу хенахь. Хаза дийцарш. Цхьацца хаза дийцарш вай цхьа хила ма хилар. Так, е ботт чохь. Кхо ботт, бали аьлла суна, уже цхьанхьа хӀокху ботт чу дайтинийрий, вукху эфирехь йолуш йолу ботт яц. Массара а кху чу дайча хаза дика хир дара иза. Выделить еш яра каждый дийнахь. Эфир йоьдучу хенахь, вукху хаттар, жоп яц, чу хьакхиъ нах бу, жоп луш. Ткъа цундела, эфир йола ма елахь, царна и поток хьайолалла цецбовлуш. Ткъа цундела, отдельно ботт йинера вай эфиран. Ваша, если есть золото женщины, которая получила при замужестве, плюс купленное, то есть личное где-то 100 грамм, то нужно каждый год давать закат от этого золота, бах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Если это золото Ӏилаш далахь иза, деши дуй, Ӏилаш далахь, иза 85 грамм цӀена золото, цӀена деши далахь иза. 85 грамм яла тӀех долуш далахь, цу тӀе закат дала деза. Лелош деши дуй иза, цхьа тӀе юхуш, Ӏайохуш, хи кечлуш, лелош деши далахь, цу тӀе закат дала ца деза. То есть использование, цо элира кхо цхьа личное использование лелош далахь, деши тӀера закат дала деза. Если сбережение елахь, цхьа дӀадиллина Ӏилаш, масалан, цхьа маре йохуш делла деши ду, леладина дац, дӀадиллина Ӏилаш ду иза, оьша аьлла. Иштта меттехь, цу тӀера закат дала деза. ХӀора шарахь, 85 грамм тӀера 2,5% хуьлу иза. Тхо кхузахь Ӏашчохь Ӏуьйламаз хан хӀинца сийсара лелинарг 3:35 ю, плюс 10 минут ду цига язйина. Амма сатосуш йолу хан дикка тӀехь хуьлу примерно цхьа ялла даьлча. 5:24 нормально ю, кхеза Ӏуьйламаз ялла даьлча. Сатосу хан. Малх хьалаболу хан иза елахь ялла даьлча. Малх хьалаболу хан елахь. Нормально ю, кхеза. Аренца балхахь хьовса ламаз муха дан деза боху, ламаз тӀеоьзина ду олуш хазйира суна боху Мусас. Ва Ӏалайкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Аренца ламаз тӀеоза дац дан йиш йолуш ву хьо. Хьо 80 километр сов ваьлла валахь цӀера, хьайн цӀера араваьлла валахь, хьо цигахь саца нийят долуш вацахь. Хьо цигахь хьаша валахь эр ду-кх вай. Хьо цигахь хьалха дӀадаллалца, цӀа верза йиш йолуш ву-кх. Ой, хьайн ламаз тӀеоза йиш йолуш ву-кх, валлаху аӀлам. Так, кху тӀехь, иншаллахӀ, тоам бийр бу вай, баракаллаху фикум. Вайн цхьа сахьт ах сахьт дӀадаьлла. Кхана, иншаллахӀ, суьйранна кху хенахь вовшахкхетар ду вай. Субханакаллахумма бихамдика, ашхаду ан ла илаха илла анта, астагфирука ва атубу илайк. Баракаллаху фикум, жазакумуллаху хайран. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.